sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Ecoifier ostukäru. Mugav ratastega ostukäru sobib suurepäraselt poemängimiseks, võimaldades korvi laduda kõiksugu vajaminevaid toiduaineid. Lükka käru, leia kauplusest üles oma lemmiktooted, laoned korvi ning sõida käruga kassasse maksma. Vahval ostukärul on näiteks värvilised detailid, rattad ja mahukas korviosa. Tee poemängimine lihtsaks ning soeta omale mugav Ecoifier poekäru. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.